Gdzie jest cygareta? Już nie kurzysz. A daj, A, jeszcze jedno. O, widzę, że... Cześć Miłek, fajnego, żeś selekta widzę szczelił. To nie słyszycie. Cześć Miłek. O, sztuble, usza. Co? Widzę, żeś fajnego selekta szczelił. Nie. Auto go przejechało. Auto przyjechało. No, widzisz, tak mi się zdarzyło. Fajny selekt. No co? Jedziemy do lasa. Jademy, pewnie. ja nie wiem. Jademy.